أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Ӏаср. Ал-Ӏаср олуш долу сурат. Иза сурат дуьххьара, иза маккия ду, Маккахь доьссина. Маккахь доьссина ду бохург, хӀай ма-аллара, хӀижрат далле доьссина долу суратех сурат ду хӀара. ХӀунда аьлча хӀунда къасто Ӏеламнаха, маккия, мадания къасто хӀунда цара аьлча? ХӀунда аьлча Маккахь болчу хенахь, хӀижрат далле долу бусалба нах гӀийла болчу хенахь, цигахь Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, цо ойла тӀегӀоттуш долу, къаьсттина цо хьаладохуш долу хӀуманаш шатайпа хилла, Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа шатайпа хилла. ХӀунда аьлча Маккахь бусалба нах гӀийла охьатаӀийна хилла, цу хенахь дукхах долу аяташ Ӏакъидат дуьйцуш, мушрик нах царна къамел деш, эхарт дуьйцуш, валар дуьйцуш, иштта ду шадерг а. Наха самавийр йолуш, самабевр болуш. Амма Мединате хӀижрат динчул тӀаьхьа Пайхамар, цуьнан болу асхьабаш уьш чӀагӀбеллачул тӀаьхьа цара бусалба пачхьалкх кхайийна, дӀакхайкхийна. Цул тӀаьхьа даккхий долу ахькамаш, цул тӀаьхьа хьанал хьарам дерш, цу гӀазот дерг, кхидерг ахькамаш Мединатехь диссина ду. Цундела Ӏеламнаха церан иза макки, мадани, Маккахь хӀижрат далле доьссина дерг, хӀижрат динчул тӀаьхьа доьссина долу аяташ къастар церан Ӏалашонашех цхьа Ӏалашо ю иза. Бисмиллахир-рахманир-рахим аьллачул тӀаьхьа. Вал-Ӏаср, ша дуй ма бу, ал-Ӏаср. Ал-Ӏасранца дуй бу ша боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Дуьххьара сурат тафсир далле, оцу сурати Ӏалашонаш. Макъасид. Макъасиду сура. Сурати Ӏалашонашех ю: بيان حقيقة الربح والخسارة في الحياة. Дуьнен чохь адамаш цара са оьцуш хуьлу, царна эшам хуьлуш хуьлу. И баккъал са эцар муьлха ду техьа, и баккъал и болу эшам и муьлха бу техьа, и билгалбаккхар ю хьуна оцу сурати Ӏалашо. ШолгӀа Ӏалашо ю аьлча: وتنبيه على أهمية الوقت الذي يعيش الإنسان. Адамо дуьнен чохь йоккхуш йолу хан ярий, цунна и хан чӀогӀа ладаме хилар, цунна тӀехь само яр ю хьуна сурат. Ладаме хилар боху, иза коьрта хилар. И эрна яхийта йиш йолуш ца хилар, шен мах цунна беза хилар гойтуш, цу тӀехь хьуна само яр оцу сурата Ӏалашонашех Ӏалашо ю. Вал-Ӏаср боху АллахӀ, ша дуй ма бу хьуна Ӏасранца. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо дуй биъний цхьа хӀуманна тӀехь? Хьуна хаа деза, цо дуй биъна долу хӀума, иза коьрта чулацам болуш хӀума ду хьуна. Цу тӀехь цо деш долу къамел хьо ахь тӀе ойла яхийтина, тидам бахийтина, дикка ойла еш ладогӀа дезаш хилар. ХӀунда аьлча Къуръан, АллахӀа ма боху Къуръан чохь: أفلا يتدبرون القرآن؟ Къуръанах лаьцна ойла еш бац уьш? ТӀаккха: أم على قلوب أقفالها, я дегнаш тӀе, ам, муххале а цхьаболу Ӏеламнаха, дегнаш тӀе мухӀар кхетта мушрик нах буьйцучу хенахь, цхьа ойла ца йо цара. Амма бусалба нах ойла еш хила безаш бу Къуръан тӀехь. Ӏаср боху Ӏарбо маттахь малхбуза хан юй, вай ламаз деш, цунах Ӏаср олу. Малхбуза хан юй, оцунах Ӏаср олу. Кхин ал-Ӏаср хьанна олу? Заманах олу. Масалан, في عصر الصحابة, пайхамар, асхьабаш болу заманахь. في عصر الخلفاء, хулафааш болчу заманахь олий, зама ю цигахь юьйцург. ТӀаккха цхьаболу Ӏеламнаха малхбуза хан ю аьлла, цхьаболу Ӏеламнаха важа зама ю аьлла. Делахь а цхьаболу Ӏеламнаха цигахь ша дика чулоцуш ду цо. Малхбуза хан иза лераме йолу дела. Иза ю цигахь лууш дерг. зама ю цигахь лууш дерг. ХӀунда аьлча адамо оха дуьнен чохь ша йоккхуш йолу хан, зама юй, цунах доьзна ду хьуна хьан хир тӀейогӀун йолу хьан хан, хьан каш чохь хир йолу хьан зама а, ахь къематдийнахь хир дерг, хьо жожагӀати чу вахча, цу чохь хир дерг, ялсамани чу вахча, цу чохь хир дерг, ша дерг хьанах доьзна ду хаьий хьуна, хӀай адам, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Оха дуьнен чохь ахь яьккхина йолу зама юй, оцунах хоттаделла лаьтташ ду хьуна. АллахӀ реза волуш, цо бохург деш ахь яьккхинехь, цунна чаккхе дика хир ю хьуна. АллахӀ Ӏазза ва Джалла реза воцучу агӀор, цунна Ӏеса волуш яьккхинехь, цунна чаккхе ирча, вон хир ю хьуна. Хьуна гойтуш, цундела и зама чӀогӀа ладаме хилар гойтуш, АллахӀ Ӏазза ва Джалла заманца дуй биъна. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «إن الإنسان لفي خسر». Баккъалла ша долу адам, ша долу адам эшамехь ма ду. Эшам хилла, эшамехь ду хьуна, эшам хилла хьуна цунна. Декъазало хилла хьуна цунна боху ша долу адамийн. Ал-инсан аьлча, Ӏарб маттахь ал للاستغراق الجنس олу цара. Ша долу адама эшам хилла ду хьуна. Декъаза даьлла ду хьуна боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀинца тӀаьхьа цо и декъазало юй, оцу эшам хиларна кӀелхьара арадохуш долу адамийн сифаташ, шайн куцаш дуьйцур ду цо. АллахӀ Ӏазза ва Джалла дийцина долу сифаташ дуй хьоьгахь дуй, оцу эшам хиларехь хьо кӀелхьарваьлла ву хьуна, оцу декъазалонах хьо кӀелхьарваьлла ву хьуна. Амма хьоьгахь и сифаташ даций, хьан хьал эшаме хилла ду хьуна, декъаза даьлла ду хьуна. «إلا الذين آمنوا». Шаьш ийман диллина боцурш. Ша долу адам декъаза даьлла ду, эшам хилла ду, шаьш ийман диллина боцурш. Ийман диллина бохург хӀун ду? АллахӀ Ӏазза ва Джалла, ахьа ислам арканаш пхиъ ю-кх, ахь тоьшалла дар АллахӀ воцург кхин Дела ца хиларца, юха ахь тоьшалла дар и Мухьаммад Делан элча хиларца. ШолгӀа ахь тоьшалла дарца, шолгӀа ахь ламаз дарца, кхозлагӀа ахь закат дарца, доьалгӀа ахь марха кхабарца, пхоьалгӀа ахьа хьаж дар. И пхи, ахьа дуьххьара ши шахӀадат далур деза. АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаъ хиларца, и воцург шен Ӏибадат хьакъ долуш цхьа а ца хиларца, юха Мухьаммад цуьнан элча хиларца. Цул тӀаьхьа ламаз деш хьо хилар, ламаз дар, закат далар, марха кхабар, тӀаьххьара пхоьалгӀа хьаж дар. И пхи хӀума кхочуш хилча, стага цунах муслим олу, бусалба стаг олу цунах. Цул тӀаьхьа юха ийман арканаш ма ю ялх. Хьо Делах тешар, Делан маликашах тешар, Делан пайхамаршах тешар, Дала даьхкина, охьадоссийна долу жайнашах тешар, къематдийнах хьо тешар, Делан къадарах хьо тешар, дика а, вон а Делера дуй хьуна хаар. Цунах ийман арканаш ялх ю уьш. Делахь шадерг 11. 11 ду-кх уьш, 11 рукн ю-кх уьш. Ислама, ийман рукн. Цул тӀаьхьа кхин а дарж ду, или ихсан олу цунах. أن تعبد الله كأنك تراه، فإن لم تكن تراه فإنه يراك. Ахь АллахӀан Ӏазза ва Джалла Ӏибадат дар ду хьуна, хьайна иза гуш санна, хьайна иза ца гахь а, хьайна хаа хууш, цунна хьо гойла. Иза уггар ислам дин, مرتبة الدين الثالث олу цунах. Дуьххьара бусалба стаг хуьлу, цул тӀаьхьа муъмин стаг хуьлу, ва ялх арканца ийман дерш. Цул тӀаьхьа цунах мухьсин, уггар лекхара дарж ду ийман дарж. Кхузахь наг: «إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا». Ийман ша хьахдинчу хенахь, Ӏеламнаха аьлла, 11 рукн чу лоцу цо. Ийман ялх рукни, ислам дин ялх рукни. Ислам ша хьахийча, Ӏеламнаха аьлла, цо важа ялх чу лоцу аьлла, хӀунда вовшах даьлла йиш йолуш дац уьш. Стага бусалба, ийман дина воцуча бусалба ца хила йиш яц. Делахь а цигахь къаьстта бу кхузахь хаа лууш дерг аьлла Ӏеламнаха. Важа лекхаро вуй хаийта хьуна. «قالت الأعراب آمنا», аьлча, акха Ӏарбо ша ийман дина аьлча, «قل لم تؤمنوا، قولوا أسلمنا», аьлла, аьлла цаьрга АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Ислам дин дина ала аьлла. ХӀинца ийман даг чу дахана дац царна. Даг чу дӀакхаьчна дац царна. «إلا الذين آمنوا», шаьш ийман диллина боцурш. Уьш эшам хила бац. Ша долу адам эшам хила ду, и ийман диллина боцурш. Ийман диллича тоьуш дуй? Дац дера. Ийман кхача ма дац, хьо тешаш тоьуш дац. Цул тӀаьхьа хӀун дан деза? Ас ийман бохург дан деза. وعملوا الصالحات. Ийман дина, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш дина боцурш шен. Хьуна АллахӀ вевзича, и цхьаъ вуй хиъча, пайхамар цо ваийтина элча вуй хиъча, ламаз дан деза хиъча, марха кхаба деза хиъча, хьуна хьаж дан деза хиъча, амма хьо и цхьаъ Ӏамал деш ца хилча, кхача ма дац. Хьо Ӏеса стаг ма ву. Ша, ахь цхьа Ӏамал ца дахь, ترك جنس العمل, ша Ӏамал ахь Ӏадитахь, Ӏеламнаха бусалба вац ма аьлла. Цхьаболу Ӏеламнаха, имам Ахьмад, Дала гӀерта ма, и санна кхин дуккха Ӏеламнаха, ламаз Ӏадитинарг бусалба вац ма аьлла. Цундела, ийман дилча тоьуш дац, ийман дилча ас ийман бохург дан деза. Ийман Ӏеламнаха القول والعمل. Дош а, Ӏамал яра ийман а ма аьлла. Даг чохь хила иӀтикъад, даг чохь хьо тешам хилар. Иза къовм, иза ду ийман. إلا الذين آمنوا, шаьш ийман диллина, وعملوا الصالحات, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш дина боцурш, и ши хӀума, и ши кхачаме дуй? Цул тӀаьхьа кхин тӀеоьхуш хӀуманаш ду цигахь. وتواصوا بالحق, бо АллахӀа, юха кхозлагӀа, бакъдолчун тӀехь вовшах весеташ деш хила боцурш, диканиг де олуш, вониг ма де олуш хила боцурш, эшам хила бу хьуна аьлла. ХӀунда аьлча, كلكم راع، كلكم مسؤول عن رعيته, ма аьлла пайхамар, صلى الله عليه وسلم. Шу шаверг Ӏу ву шуна, шу шаверг шайн жоп дала дезаш ву шуна. لتأمرن بالمعروف ولتنهون عن المنكر. Аша аьллани эр ма ду, диканиг де олуш хир ма ду шу, шу хиллани хир ма ду, вониг ма де олуш. Диканиг де аьлла, вониг ма де аьлла, важиб ма ду. Хьо волуш ма вац, хьайн дехьа кхочушдича, хьайн чурчаьрга, хьайн доьзалга, хьайн дега, ненага, хьайн гондахь болу лулахошка, хьайн юьртахошка, хьайн махкахошка дӀакхачо дезаш ма ву хьан дин. Иза кхозлагӀа и дара. Иза тоьуш дуй? ХӀан-хӀа. Кхин цхьа хӀума деза цигахь. وتواصوا بالصبر. Собар хиларе тӀехь. Собаре хиларе тӀехь. Бакъдолчун тӀехь, дин тӀехь латтар, бакъдолчун тӀехь, АллахӀ муьтӀахь хиларе тӀехь латтар. Массо а муьтӀахь цо собар деш хила аьлла, весеташ деш хила боцурш. Собар ца хила йиш яц вай. Хьуна Делан новкъахь хало хила там бу, хӀунда аьлча пайхамар шен некъ бу иза. Массо а пайхамарш баьхкина хало йоцуш цхьа а ца веана, Мухьаммадин хила йолу халонаш вайна хаьа. Бозбунчалла лелош ву аьлла, шаӀир ву аьлла, поэт ву аьлла. Нах боькъуш ву аьлла, легаш цунна Ӏойдан, эмкале чуьйраш цунна тӀеваьккхина, цунна церг яьккхина, цунна дуьхьал тӀом бина, халонаш ма лайна пайхамар, صلى الله عليه وسلم, мацалц. Массо а агӀора, цундела собаре хила везаш ву хьо. Хьан хала ма йиъна, дин чуьра аравала везаш вац хьо, ведда дин Ӏаддитина, дӀатесна дӀаваха йиш йолуш вац хьо. Диъ хӀума хила дезаш ду хьоьгахь. И диъ хӀума шигахь кхочуш хиларш бу ийман дина, цул тӀаьхьа дика Ӏамалш йина, цул тӀаьхьа диканиг де олуш, вониг ма де олуш, оцу тӀехь бакъдолчун тӀехь весеташ деш хила берш, цул тӀаьхьа оцу кхаа хӀуманна тӀехь, ийман дилар тӀехь, Ӏамал яр тӀехь, диканиг де, вониг ма де алар тӀехь, оцу массо а оцу хӀуманна тӀехь собаре хила берш, уьш ша эшам хила бац. Уьш ша саэцарш бу. Оцу дакъазлонах, оцу эшам хиларех кӀелхьара арабевлларш уьш бу-кх. Цундела имам ШафиӀис, Дала къинхетам бойла цунах, мазхӀаб да ву-кх и. Цо олуш хилла-кх: «لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم». Цхьацца риваятехь «لوسعتهم» аьлла. АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьуджжатан, далилан, шен халкъана хӀара сурат бен доссийна ца хиллехьара, иза кхачаме ма дара царна аьлла. ХӀунда аьлча цунна ислам дин йоккха йолу къаӀида йолу дела, йоккха йолу правила йолу дела. ХӀара шадолу дин оха чу чекхдолуш ду аьлла цо. Ийман дилар, цуьнца Ӏамал яр, йо диканиг де, йо нахана дӀакхачадар, цул тӀаьхьа дӀакхачош, цу хуьлуш йолу халонна тӀехь собар дар. Юнус, Ӏалайхиссалам, пайхамар хилла-кх иза. Цо ийман диллина хилла, цо дика Ӏамал йина хилла, нахана дин дӀакхачош хилла, амма собар ца дина-кх цо, хӀара къам цкъа а кхетар долуш дац аьлла, уьш Ӏадбитина, дӀавоьдуш хилла-кх и цигара, хӀорда чу хиъна, дӀавоьдучу хенахь, хи чу чекхволучу хенахь, АллахӀ Ӏазза ва Джалла оцу боккха, оцу чӀарига дӀакхалийтина-кх иза. Цо оцу меттехь тоба ца динехьара, للبث في بطنه إلى يوم يبعثون», аьлла, цуьнан кийрахь, къемат даллалц цуьнан кийрахь вуьсур ма вара аьлла. Цо тоба дина Аллахье гечдан цо шена ца дехнехь. Цундела собаре адам хила дезаш ду. Собар, собарх, «وبشر الصابرين», аьлла Аллах Азза ва Джалла. Ахь кхаъ баккха собар дина болчу нахаца аьлла. Цундела собарца массо а Аллахьна муьтӀахь хилар, муьтӀахь хилара хьуна собар оьшу. Хьо Аллахьна муьтӀахь ца хилла, хьо собар дацахь. Ӏуьйранна хьалаттан ламаз дар, ламазе вахар, Делан новкъахь гӀазоте вахар, Делан новкъахь хало лара, марха кхабар, хало марха кхабаш, хьаж деш, массо а меттехь собар ма оьшу. Иштта Аллахьна Азза ва Джалла Ӏеса ца хилла а собар ма оьшу. Оцу дуьненан хазалшех юхакхетар, хьарам долчу хӀуманех дӀа ца хьажар, хьарам долчу хӀумане йисте ца вахар. Я дуьненах Ӏеха ца, шадерг собар юхатухуш хила везаш ву стаг. Цхьаццалц адам вац, шена мел дезарг ша дан деза. Дац дера. Хьо хьайн мел дезарг хьо деш хилча-м, хьо мотт ца лууш хьайбанашах хьакъаьсташ ма вац. Адаман хьекъал ма делла. Ал-Ӏакъл хӀун ду аьлла боху? Ал-Ӏакъл боху хӀун ду? Ал-Ӏакъл мичахь хьаэцна ду аьлча, Ӏарбоша, оцу шайн, цара эмкал дӀайоьхкуш, гена дӀа ца гӀерташ, цунна когах боьхкуш муш бу цунах. Ал-Ӏакъл, ал-Ӏикъл, Ӏакъл олу цара цунах. ХӀунда аьлча цо оцу муш во, и дӀайогӀу, гена дӀаедда дӀа ца гӀерта эмкал. Сацайоккху цо гена дӀаяхарехь. Иштта адамийн Аллахь цунна дела аьлла боху хьекъал. Хьекъал во адам сацадо дела, мегаш доцуш долу хӀуманашех, хаза доцуш долу хӀуманашех. И сацош Аллахь Ӏазза ва Джалла цунна хьекъал делла. Цунах Ӏарбоша хьекъалах ал-Ӏакъл олу. Нохчаша хьекъал олу, Ӏарбоша ал-Ӏакъл олу. Цундела, لأنه يعقل صاحبه عما لا يليق. ХӀунда аьлча оцу хьекъало, и хьекъал, и шен, и хьекъал дерг вуй, и сацо дела цо мегаш доцуш долу хӀуманех. А мегаш доцуш долу хӀуманех, оьзда доцуш долу хӀуманех сацалуш вац хьо, хьекъал дац бохург ду иза. Цундела адама Аллахь Ӏазза ва Джалла адамийн хьекъал делла. Къуръана хьекъал долчун болу наха тӀедоссина ду. Лекха волчу Аллахьа вай дахарехь са эцчарах дойла вай, эшам хилчарах ма хуьлуьйтийла вай. Аллахь Ӏазза ва Джалла бийцам болуш, ийман диллина, юха ийманца дика Ӏамалш йина, юха нахана дика иза, нахана дӀа а довзийтина. Юха иза дӀадовзийтича тӀехь хуьлуш йолу халонаш тӀехь собар динчарах дойла вай. ХӀара шадерг а Ӏилманца доьзна ду аьлла Ӏеламнах. ХӀунда аьлча ийман ахь дилла йиш ма яц и, хьо Ӏилма ца хилча. Ахь Аллахь Ӏазза ва Джалла цуьнга ийман муха дилла ду, Аллахь хьуна вевзаш ца хилча? «فاعلم أنه لا إله إلا الله», ма аьлла Аллахь Ӏазза ва Джалла. Хьуна хаийла Аллахь Ӏазза ва Джалла цхьаъ бен воцийла, хьуна хаийла. ТӀаккха хьуна хаийла бохург ду, ахь Ӏамадойла бохург ду иза. Имам Бухарис шен жайни чохь: «العلم قبل القول والعمل», аьлла. Цо дакъа далийна-кх Ӏилма хьалха хилар. Олуш долу дашел а, еш йолу Ӏамал а аьлла. Цундела ахь ийман дилла йиш яц, хьо Ӏилма хилчий бен. «إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات». Цул тӀаьхьа хьайн долу Ӏилманца Ӏамал йо ахь. Цул, «وتواصوا بالحق», цул тӀаьхьа хьайн девзина долу Ӏилма нахана дӀакхайкхадо ахь. «وتواصوا بالصبر», цул тӀаьхьа дӀакхайкхочу хенахь, хьайн нахана дӀахьоьхучу хенахь хуьлуш йолу халонан тӀехь собар до ахь. Лекха волчу Аллахьа массарна собар лойла вайна, тавфикъ лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.